lanjut dah ya, lanjut. Kan jangan tidur. Tadi kehujanan mas ngapain? Iya, kaget kalau jam berapa.
Shalom. Selamat apen dapat dua honma dihita saluhutna. Parhalado kami pejalan lurah Cimahi pasahaton tu sudah ruas. Dohot tuhabu namar minggu di Tikyon. Horas jala selabat beribadah ma songsongoni na live streaming di Bagastabe. Tapuji matuhata marade mahita sian bukede nomor 70 sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pabuhamu ma tuburusion, idama nung araw hatuan mi, idama ihut tu ibana do upani si lehonon na, jala pamaloson na di jolo na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ajar hormatu hami aturamu unang tadikon hami. Patongkor mata nami, asa hutad dahami hatuan nami nasian hoy. Pargugoy hami marhiti-hiti hatam. Padao masyan hami nasapo dan nalipe. Asa tugihon mahami tuak kadalanmu. Asa hutad dahami ho hanguluan nami. Manang mangulu manang matepe hami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus anak mi. Amen. Tapuji Tuhata, marade mahita sian bukede nomor 42 ayat sada dohot ayat 2. Sayo
Tangihon hamuma patik ni debata ima sian patik na parjolo satu na pahopaton. Patik parjolo ahudo Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup au baenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu manang aha na di wanua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toronitano yang go tunggabe si sobbaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paopaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinawanomari maulah hamuna sa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova dia batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai di naonomari do di toppa dewata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu debata Jehova ari para dianan nai jala di perbadiai ima sahatna rap mangidogogo mahita tutuhatta taringot tupatiki ale Tuhan dewata sai pargugui mahami mangulahon nahobat tupatimi amen. Tapuji tuhatta marede mahita sian bukwede nomor 777 ayat sada dohot ayat 2. Tatapoti madosatta tu adopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata na badia jala na bonar parasi jala partalup ni roha jala na basar doho. Sai marpangulati maroham midahami. Di bahini saya masudi dosa nami.
dangadong nahupangasaon hami dukon ni asi ni Roham. Hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahok kami tujulom. Di baheni pasonang jala apudi mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema hatabagabaga taringot tuha si sani dosa. Isebe mga luhon akka na pinili ni bata, debatado mamitori. Ise do na dabuuhum hamagoan, Kristus Jesus do nang mate, alayda daholani, naung manguludo, jala di siya muni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma didebata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan ta marede mahita sian buku de nomor 814 ayat sada dot ayat 3. Tabege mahata ni debata turupuk ni are mingguon ima natar surat di buku Pesalmen bidu 25 mamuka sian ayat sia sahatu ayat 14 tajahama secara responsoria. Sai tangi honok kudo manang aha nanidok ni debata Jehovah ay di parbaga do hasonangan tu bangsona do tuakka na niasianna asa unang mulak nasida tu haotoon. Tongod do tahe donok do hatuaon na diakka na makabiari ibana asabian museha muliaon di tanomani. Udah. Tabege ma hatana ni debata taringot
Tabege mahatan ni bata turpo ni ari mingguon ima sian buku Markus bidu sada memuka sian ayat sada satu ayat sia satu ayat walu. Onma mulani barita na uli ni si Yesus Kristus. Barto na tasurat di panurang Yesaya suruh masrami patujolo ni Bohim si patureon ni dalan nami. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan paturi hamuma dalan dituhani. Pahornop hamuma si dalanan nai di halongonan. Jadi ruar ma sude pangisi ni tano Judea ro di sude hal Jerusalem manopot ibana jala di padidihod do nasida di batangaik Jordan dung ditopoti be dosana. Oddo jamitana na Roma sian pudikku na gumugo sianau na hurang tamado au pauduk au makargai makarhari tali ni sipatuna ay do dihot au ayat hadis Yahweh ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala no piopsa. Amen. Tapuji Tuhata maredde mahita sian bukwede nomor 533 ayat sada dohot ayat 2. Hatidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido pargogo na sa tudusan na tumupalangi do tano au porsea di Jesus Kristus
anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabea siyanton di perbadia, adorang swabubuhan. Iro tu hatta na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal doibana di hau pinursilang, na tuat tu benutoro gitanom, na mulak mangudu di are patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, na manai argogo na satu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi ha na mangulu dohok na mate. Au porsea di to di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria anak Kristen. Doh di hasisani dosa, doh di hatai nama dok, mulak mangulu sugot daging nyala kanang mate, doh di hanguluan na surah-sudah. Amin. Tabegema titing na masa di bagasan mingguan. Oras. Asata parwa majo ima nagabe songon tikting dihita di bagasan minggon. Na parjolo ima marturia. Poin bagian ketiga 3.2 persembahan bulanan. Pada hari Minggu 13 Desember tahun 2020 yang akan datang, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Desember tahun 2020. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Yang berikut Diakonia 4.1, Dewan Diakonia Posko Bingkisan Natal asa tajahama marsasahalak kita teh tajahabema namangihuk mamuse pemberitahuan poin 5.1 pemberkatan nikah. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Chris Leon Lawa Herilla, putra dari Bapak Meklianus Lewa Herilla, Ibu Leonra Mole, yang beralamat di Jalan Rijali nomor 14 RT 2 RW 01 Kelurahan Karangpanjang, Siriman, Ambon. Anggota Jemaat Gereja Protestan Maluku, Ambon. Dengan Saudari Claudia Cipta Ayu Firma Berwaruan, putri dari Bapak Dahlan Patar H. Aruan, Ibu Sodang Tania Natrevina Boru Pasaribu, yang beralamat di Komplek Pondok Mutiara, Jalan Pondok Mutiara Indah 4 nomor 42, Pesantren Cibabat Cimahi, masuk 4, anggota HKBP Jalalura Resort Cimahi. Adapun rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu tanggal 12 Desember tahun 2020 bertempat di Gereja Kristen Pasundan, Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, masuk pukul 9 WIB. 5.2 terkena siasat gereja atau RPP. Mulai hari ini Minggu 6 Desember tahun 2020 bahwa Bapak Rotua Situborang 9 tidak lagi anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi karena telah menikah dengan wanita yang lain dan meninggalkan keluarga sebelumnya. Jadi terkena siasat gereja atau kena RPP pasal 3 ayat 6 huruf C, juga pasal 4 bagian G. 5.3 Natal tahun 2020 dan Tahun Baru 2021. A. Rapat panitia.
Pada hari ini, Minggu 6 Desember tahun 2020, pukul 19 WIB akan dilaksanakan rapat panitia Natal tahun 2020 dan Tahun Baru 2021 yang bertempat di Gedung Sekolah Minggu Gereja kita. Agenda rapat koordinasi Natal melalui warta ini diundang semua panitia untuk menghadiri rapat tersebut. Bagian B, persiapan Natal. Untuk tetap menjaga protokol kesehatan dan mencegah penumpukan pada perayaan Natal 25 Desember 2020, maka gereja kita akan mengatur kehadiran jemaat dengan membuat registrasi dan reservasi secara manual yang akan dipandu oleh NHKBP Naposo Bulung dan akan diadakan sosialisasi oleh NHKBP setelah pembacaan warta. 5.4, Pendeta Resort Sinode Godang. Judulnya sebenarnya harus Sinode Godang ini. Pendeta Resort gereja kita HKBP Jalur Cimahi akan berangkat ke Tarutung, yaitu tanggal 7 hingga tanggal 14 Desember dalam rangka mengikuti Sinode Godang HKBP Pusat. Amanginang tangyak koma Sinode Gudangi asa dengan mardalan. Songonima nagabe warta mang tikting dihita di bagasan na saminggon na asingnay tajahama amanginang songonima horas ma dita saluna. Oppe pinasama tu na Poso Bulung. Shalom, selamat siang kepada Inang dan Amang yang menghadiri di ibadah di gereja ini dan yang menikmati di kebaktian secara online. Adapun di sini kami sebagai NKBP yang dipercaya untuk melakukan reservasi untuk pendaftaran kebaktian di tanggal 25. Adapun tata cara pendaftarannya sebagai berikut. Panitia menyiapkan mapsit untuk mendaftar dengan kapasitas 140 orang tiap kebaktian. Pendaftaran dibuka dalam 2 gelombang tanggal 6 dan tanggal 13 Desember. Pembukaan pendaftaran dibuka untuk 75 orang setiap tanggalnya yang dibagi menjadi 3 saluran dengan pembagian 25 orang di setiap kebaktian. Yang keempat, publikasi akan dilakukan pada warta jemaat dan media sosial HKBP Jalan Lurah dan pendaftaran dapat dilakukan seusai kebaktian berlaku offline. Yang kelima, kriteria pendaftaran peserta sudah dapat menerima perjamuan kudus atau sudah CD. Peserta berusia di bawah 60 tahun disarankan perjamuan tanggal 26 Desember. Peserta bersedia berkonsisten dengan tempat duduk yang sudah disediakan. Peserta yang boleh mengikuti perjamuan kudus yaitu tidak kena siasat gereja atau RPP. Anak-anak tidak dipersilakan untuk hadir. Poin yang keenam, sistem pendaftarannya pun peserta wajib mengisi data nama, WEK dan usia, domisili dan serta kontak yang dapat dihubungi atau nomor telepon atau WhatsApp. Yang berikutnya, peserta dapat memilih tempat duduk yang disediakan dalam mapsit dengan sistem nomor. Peserta tidak dapat mendaftar 2 kali dan mengubah tempat duduk yang sudah didaftarkan. Peserta diberi tiket untuk dibawa pada saat hari H berupa nomor tempat duduk yang sudah terdaftar. Pendaftaran dilakukan setelah kebaktian, durasi pendaftaran 30 menit. Jadi pihak Naposo telah menyediakan stand di luar yang sudah bisa Amang dan Inang bisa pendaftaran yang dimana kuotanya itu hanya 25 orang per kebaktian. Jadi nanti ada kebaktian sore 25 orang juga untuk kuantitinya. Yang selanjutnya, peserta yang menginstal kehadirannya dapat digantikan dan penggantinya dapat mendaftar melalui kontak panitia yang sediakan melalui Sintua Week. Pada hari H, hanya jemaat yang memilih tiket yang dapat mengikuti kebaktian.
Yang terakhir, peserta yang datang dan tidak memilih tiket dapat dipersilakan pulang atau menempati tempat duduk yang tersisa di luar tanggung jawab kami. Jadi kalau misalkan Amang dan Inang sudah mendaftar tetapi tidak membawa tiket, kami sudah ada datanya, itu tetap bisa masuk. Tetapi yang tidak membawa tiket atau belum mendaftar, kami menyediakan bangku, tapi itu di luar tanggung jawab kami untuk sebagai panitia reservasi tanggal 25 Desember. Dan untuk Amang, Inang, dan Opung yang sudah lansia dipersilakan dikhususkan untuk kebaktian di tanggal 26 Desember, karena di tanggal 26 Desember diadakan adalah Natal lansia sendiri, akan jadi bisa bergabung semuanya. Terima kasih, Shalom. Shalom. Tapasahap mapaliata tapuji matuhatta sian buku de nomor 417 ayat sada dohot udutna. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Salam, selamat Advent. Moliate mari Tuhata, amang inang na dihahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabuka mahatani debata di bagasan Minggu Advent paduahon di bagasan Tekyon.
dengan topik Nunga Jonok Haluauni, keselamatan dari Tuhan sudah dekat. Tersurat Maisian Pesalmen B25, membuka Maisian ayat sia sahatu ayat 14. Molo ngata buka manginang hatani tu hata di bagasan tikion, tajaha mahatani di bata mar sika soring mahita. Saya tangi hono kudo manang ahana ni dok ni debata jahuba ai di parbagado hasonangan tubang sona doho tu aka na ni asia anak asa unang mulak na sida tu haotoon. Asa jupang sogot asiniroha dohot hasitongan jala marsi umaan hati goran dohot hadameon. Sai lehonon ni Jahoba do huhut nading gani jadi lehonon ni tano nami ma parbuena. Bahasa Indonesia, firman Tuhan. Aku mau mendengar apa yang hendak difirmankan Allah Tuhan. Bukankah ia hendak berbicara tentang damai kepada umatnya dan kepada orang-orang yang dikasihinya, supaya jangan mereka kembali kepada sesungguhnya keselamatan daripadanya dekat pada orang-orang yang takut akan Dia, sehingga kemuliaan diam di negeri kita. Kasih dan kesetiaan akan bertemu, keadilan dan damai sejahtera akan bercium-ciuman. Kesetiaan akan tumbuh dari bumi, dan keadilan akan menjenguk dari langit. Bahkan Tuhan akan memberikan kebaikan dan negeri kita akan memberi hasilnya. Keadilan akan berjalan di hadapannya dan akan membuat jejak kakinya menjadi jalan. Demikian firman Tuhan. Amang inang hamu akadongan nani hawalongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, di bagasan tikion ikon madok mulia te dohita tuado pani Tuhanta. Mangida situasi na masa dang nalaho marhurang alay lam martabado bilangan ni akka dongata na terinfeksi positif COVID-19 siya. Mololaw hamu tu rumah sakit nuaing guk pasien akan marsahit terlumo bima akan terinfeksi COVID-19 siap. Molo na jolo, molo adong batuk jolma, apalagi molo adong akaama batuk itorido do gati sigaret mo inna do. Kani do mang gati sigaret mo, una holani sabi inda. Manang soho marisap inda. Ale molo akaama idokon adaw, justru odo na gawi uba na inna. Buhano nga betukon odo gawi uba inna roha alay imana masa. Ale molo jama sonari, molo adong batuk jolma pitor dihindari do, pitor dihabiari do. Asal batuk, virus torina do. Asal demam sauti jolma pitor do virus. Do aka segala macam. Ya, ai memang tutu. Ya maaf kata, unang haci roha kana marsahit. Memang ima akan masa di bagasan sajian alana memang ciri-ciri ini akan terinfeksi. Ya batuk, demam, pilek itu salah satunya kan hidup.
enatuari termasuk matu inang demam na 2 riom na 3 riom ayah apa biar dong serta bilang lo sakawar doti ngudum sotong nang buah-buahin naroha alai binuam mamarubat maulian teme Tuhan dang na sahiti HP alai sahit na asing do HP alai sonari mulate Bandunga di bagasan pemulihan hu telepon nak kaning pagi ngawaho ngamahanganau ngabe ayo ngabuyo mulakin na bah anong majoy no termula johoniko jolo roma jo dokter ayang tahan au di rumah sakit ton masih holau mameng dak dana kita ay tidak dana do roma masih tu orang masih lohoniko asing mai nah gimana masa ala ido tutu amang inang moliati dohono tatutu hata ala nang pesongodi di Badung doho di Cimahion doho di piga-piga daerah na asing masuk dalam zona merah Dabba Muse di Sumatera Utara di Hutata banjir main tebing tinggi siatar sampai masuk 7.000 sampai adong na korban jiwa korban harta dohol akka segala macam sahat tu binje penwaing ngabajir alani cuaca ekstrim na masa di sini. Dang naha bilangan amang inang mono tapa ida-ida di bagasan tahun 2020 apalagi di pangujung di tahun 2020-an ala satokin nai tadi konota nama di tahun 2020 masuk nama hita di tahun nai baru tahun 2020 sada ikosasi tongna meninggal hon lasni roha do hita meninggal ho tahunon alai imana masa dang terprediksi aka ahana masa. Malu diingot tamu di tahun na lewat tahun 2010 sia marnatal hita marliturgi pajojoron hita di joloon aka ina markebaya bagak marsalon aka nauli aka ama marjas aka naposo bulung berdandan dengan gantengnya dengan cantiknya mereka sama-sama merayakan Natal tardumobi aka anak kota marede manortori di son marnatal ale di bagasa tahunon dang boy be ulahono ta songoni nang pesongoni atik pesongoni akamanginang yang mau dituntut dalam kehidupan kita saat ini adalah bagaimana bersukacita dan bersyukur dalam menghadapi situasi keadaan yang tidak mengenakan. Di situ kehadiran ni hitala Kristen. Ya. Taba misalnya bilangan ni ekonomi. Ya, mau tidak mau kita harus sadar dan tidak sadari bahwa ekonomi lemah. Itu benar, dak pola Indonesia, pasapor tibion. Ya, ekonomi juga lemah. Ya. Gitu. Natuari jam-jam 10 malam neng bula kau neng adopsi dalan aku. Wida mapas di jolo ni BRI amang tahi lu jani akamak ta polision dinalaho mengusir akka geng-geng motor naraku. Tiap malam minggu du HP di sekitaran ni BRI BCA sahak tu sipang rumah sakit Cibabatan pinggir dala sudi akka par motor lu jam akka polisian HP ropa mereta tadokon unang madong dan berkerumun sotung teba ngadi boto Cimahion zona merah ala saya dipajugul dope molutung hona asima roha kan itu molutung hona asima roha alis alilik sohona ba dibayar maju roha kan itu persoalan. Ya. Amang inang dari holongan di bagasan Tuhan Yesus menyikapi hal yang seperti ini. Tuntutan yang Tuhan inginkan adalah bagaimana kita bersyukur dan berharap kepada Tuhan. Karena kehidupan orang Kristen tidak akan ada apa-apanya dan tidak akan hidup di dalam imannya jika pengharapan itu akan mati. Nang pe di bagasan situasi na maol. Itu turpuk jami tadi bagasan sedarion. Bagaimana hidup di dalam harapan kepada Tuhan dalam menghadapi situasi yang sangat-sangat sulit ketika mereka melihat, merasakan, berhadapan dengan situasi yang tidak diingatkan. Anggohatan di debata di bagasan tikon di boto hamudo. Situasi yang mereka hadapi adalah ketika mereka sudah selesai dihukum dari pembuangan Babel.
70 tahun. Mereka dihantam oleh Allah, mereka dihukum oleh Allah. Alani haotona. Ya. Bahasa di dokon alani haotona bahido. Soon hata ni debata di bidusian akan unang mamangulu muse di bagasan jala unang mulak masida muse di haoton. Alani haotona do binna boy nasida masuk tu Babilonia. Kada mereka menyembah berhala, ngai boto adong Tuhan nak. Mereka sudah melihat mulai dari nenek moyang mereka bahwa satu-satunya Tuhan yang disembah itu adalah Tuhan Allah, Tuhannya Abraham, Ishak dan Yakub. Dan mereka sudah merasakan bagaimana mukjizat karya penyelamatan Tuhan di dalam hidup mereka ketika nenek moyang mereka keluar dari Mesir, ketika mereka berjalan di padang gurun, ketika mereka sampai ke tanah Kanaan. Mereka sudah melihat nenek moyang mereka sudah menikmati dan sudah diajarkan bagaimana bahwasanya hanya Tuhan Allah lah yang satu-satunya patut disembah, dan Allah sangat memantangkan jangan coba-coba menyembah Allah lain. Sotung Allah hita mat debatahon debata sileban ido hatani debata ya mat debatahon mammon dan gitu mat debatahon haportibion, mat debatahon hajol maon, yorai debatadi. Alaniaha, karena memang dari titah pertama Allah sudah katakan, Audo Jehovah debatam, aku adalah Tuhan Allahmu, tidak ada Allah lain selain aku. Udah jelas. Karena Allah adalah Allah yang maha cemburu, yang akan membalaskan murkanya kepada keturunannya. Tetapi kasih sayang Allah lebih besar daripada murka Allah. Aleom manamasa di bagasan bangsa Israeli, ala nunga mangolu nasida jala hidup di bagasan kehidupan yang sudah enak. Di zaman mereka ketika mereka bersuka cita, ketika mereka sudah menikmati berkat Tuhan yang begitu hebat dalam tetapi di situ mereka terjebak di dalam hasrat keduniawian mereka sendiri, ingin mencari yang lebih menyenangkan, mencari yang lebih hebat dari Tuhan. Madabu manasida di panobaun tu garaganaan. Makanya ya, dosa yang paling besar yang dilakukan bangsa Israel sehingga Allah murka dan menghukum mereka ke pembuangan Babel adalah mereka menyembah dewa berhala. Ya, mereka menyembah Allah-Allah, ilah-ilah berhala, mendirikan kuil-kuil. Bahkan di dalam minggu-minggu yang pada minggu yang lewat, salah satu khotbahnya adalah terdapat pelacuran bakti, ya, di kuil-kuil yang ada pada saat itu. Ya. Itu makanya muruk do debata, parmurung di debata dibake do bangsa na asing, bangsa yang justru tidak mengenal Allah. Tapi Allah memakai mereka. Itu uniknya. Alai nang pesongoni. Hanya satu tujuan Allah. Ketika umatnya itu dihukum oleh Allah. Tujuan Allah hanya satu. Ahamai asa sadar. Nasida. Terseru padu ya bang. Songo dia peholong ni roham tua kagelengmu. Molo salah anak kommu ikum paingotommu do dang sipasipon ya dong soni songo dia pedajal ni geleng na saya si bapak non anggo makna nga saya terus manahan muruk na di bagasar hati na ay dang boy ay molo mula bapak na merdi kay mana ijaki kulkas ijakiton ijakitan inna anggo makna ya mang inna patut memula bapakmu inna ale molo dang isi bapak na besipi mana saya rada dah biasa ale molo ngaro bapak na luar biasa nakal lah itu ale bapak na hola di dokon hola inna hola debu adong piring petar awas
Udah jangan di situ, sudah biar aja. Tidak. Dan Allah badai. Ya. Padahal sebenarnya kita bisa mengingatkan dan juga bisa menghukum anak kita. Karena apa? Karena itu bukan karena kita dendam, tetapi membentuk rasa sayang kepada mereka untuk mereka sadar bahwa apa yang mereka lakukan itu salah. Jangan terulang lagi. Dangi ko si pukul-pukul, jala dangi ko si mate-mate. Ay boy dunian mamukul ya anak kona. Alay una sape pamatehon. Kanino. Saudara dong kan ndak anak ndajal. Ala tax ndak na halamang susu Roma bapak anak, gabi dibunuh. Itu salah. Kalau begitu. Nah, Tuhan juga begitu amang inang. Allah juga menghukum mereka, menglibas mereka, menghantam mereka. Tetapi Allah tidak memusnahkan mereka. Allah tetap mengizinkan mereka hidup, bahkan beranak pinak, berketurunan. Sehingga generasi yang masuk dalam penghukuman itu tidak musnah. Dan ketika mereka keluar dari Babilonia, maka yang keluar itu adalah generasi yang terbaru. Ya. Alai sahat tusi mula manasida tu Yerusalem. Dulu Yerusalem itu adalah kota yang maha indah, yang suci, yang besar. Di tengah-tengah kota Yerusalem terdapat bait suci Allah yang didirikan oleh hambanya Salomo. Ya. Yang maha megah, maha indah, yang dibangun dengan mahal. Alai hola sahat nasida sian habuangani. Sahat nasida tuhuta nasadiri tuhuta Yerusalem. Dang nasongon na parjolui be di ida nasida. Alai rata sude dohot pano. Bagas nape dang adong be jongjong. Bagas joro ni debata nagabe ikon ni kota Yerusalem tiki sudah hancur. Tarulang akatano dungi martangi yang manasida, tangis manasida di hadapan ni debata Tuhan. Songod dia nama hamion. Naso surut dope Tuhan rimas mubidahami. Nunga pola sahat uhummu tuhami ali Tuhan. Alai hola mula kami tu tano namion dang diidahami dang ditatapami be akan nauli songon hutan nami na jului. Alenang pesongoni merpamuati maroham midahami ali Tuhan. Ya. Sayunang mabaloson rimasmu midahami. Ida mahami. Tatak mahami ali Tuhan. Tangi hom mahami. Ya. Ido tangi yang nasida. Ido pangidoan nasida tu debata. Asa ditatap debata nasida. Asa orang holan dipasopu debata nasida. Tetapi Allah adalah Allah yang maha baik. Memang terkadang abang inang. Seolah-olah herana bama dohono nate, saya herana di pasobu debata. Ya, mungkin kita juga pernah begitu amang inang ya. Ketika kita menghadapi pergumulan, lepas dari pergumulan yang satu, menghadapi pergumulan yang kedua. Ya kan? Ketika kita menghadapi pergumulan kedua, dungi hudul hita tarimang-rimangi. Mulai hatema Tuhan. Malua au sian pergumula kuna parjolo. Alai buasa muselehono mutuau Tuhan pergumulan apa dua hotuau. Ya. Mukira lebih berat. Ya. Mukira sarupa boratna. Dungi dohonon nama tu dibata Tuhan namurut dope homidahami. Nalalu dope Tuhan rimasmu Tuhami. Hadonang nahua dope Tuhan dang margo gua mga dope saluhutna. Ale molo halak na oto. Buraon na do Tuhani. Salahon na do Tuhani. Daro kabelapatan na mar Tuhan. Ipaluayaw siyan parmaran na parjolo. Ipamasukiyaw mo siya. Tu parmaran na paduahon. Arang aw kabelapatan na. Utinggal homa Tuhani. Ima molo halak na to. Ale molo halak na porsea. Dohonon nama. Alentung pesongon ni Tuhan. Nang pehuadu piak kanama sanwaing. Di bagasan hasyanganon. Nang pesongonon keadaku Tuhan pos rohaku. Lehonom mudo tuhau Tuhan ngulu nai baru diari na haduan.
Engkau akan memberikan jalan keselamatan. Engkau akan memberikan pintu yang terbuka. Walaupun tidak masuk akal, walaupun tidak terpikirkan, walaupun tidak yang sangat mustahil bagi manusia. Alai, hupasaha madiriku, ajari ya Tuhan, lahu mangadupi salunai. Ima halakna, jonok tudupan di mata. Itu sebabnya dari awal khotbah ini saya katakan adalah orang Kristen adalah orang yang hidup di dalam pengharapan. Walaupun ketika pengharapan itu hampir sirna, tetapi orang Kristen akan mampu bertahan dalam pengharapan. Amin. Itu akan mampu. Ya. Itu makanan apa dua hon di doon di mata. Asa jupang sogot akan nauli. Asa jupang sogot akan lasiroha. Akal jupang sogot hatuaon. Ikut tuaka nama kabiari ibana do. Ya. Ibana perjul. Setiap orang yang akan mendapatkan sukacita, setiap orang yang akan mendampakkan lasni roha di bagasan ngoluda, setiap orang yang akan mendampakkan keselamatan dalam hidupnya, maka orang tersebut harus hidup dengan syarat satu. Orang yang takut akan Tuhan. Ya, jelas. Ikon nadi bagasan maka biari ibana do asamian hamuliaun di tonga-tonga di nguluna. Nasana makabiari ibana di tonga-tonga di nguluna di do debatalo di esa pusara jupang nasida masogot asini roha dohon asitongan. Mereka akan menemukan kasih dan kesetiaan seperti keadilan dan juga damai sejahtera yang akan bercium-ciuman, artinya saling berdekatan. Ya. Seperti itulah yang akan dinikmati orang yang percaya dan takut akan Tuhan. Itu yang pertama. Ya. Yang kedua, saudara-saudara, kepada siapakah akan datang sukacita? Yaitu kepada orang yang tetap setia dalam hidupnya. Dangolo meninggalkan Tuhan ini manang peda masa. Ya. Mula dong na murtad. Sarupa doi na pasilakot Tuhan Yesus na badua lihon. Ya, meninggalkan Tuhan. Alay molo mula ibana, mula mamuse haluauni tu ibana. Alay molo adong na murtad, dipasilakot di mana ma Tuhan na badua lihon. Alay molo mulak ibana, sian hadusaun nei, mulak tu dalan hati goran, mula mamuse haluauni tu ibana. Nah, hamua kamanginang na dihaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Janji Tuhan akan selalu ditepati. Martua maakana makabiari nasa kana makiabiari ibana akana satia di tonga-tonga di nguluna jala akana mangulu di bagasan pengharapan yang luar biasa. Jupang nama hatuaun. Jupang nama lasiroha akan naniulan di tanganna saya marparbuwe me akan nauli akan nanadinggan. Ima tu hak kahalak nasi songoni. Nah, amang inang na dihaulongan di Tuhan Yesus nuaing rak martangiak kita. Molodong akajol mamadok alani dosa ni jol mam matahei roh viruson. Ada juga sebagian benarnya. Tetapi kita juga tidak boleh mengatakan demikian di satu sisi. Aung usena madokon. Atau doi. Saya sudah menerawang ina musero. Yang itu molo di dahamu ka awal-awal di Kopiton atak ni 2 bulan don. Ya. Dia tu pesape panen di media sosial. Ya. HP dang tikos HP na di dona. Ya. Bahkan ada mungkin hamba Tuhan juga yang terjerumus ke dalam hal yang seperti itu. Sebentar ini Tuhan akan melawat umatnya. Tuhan akan memberikan jalan keluar. Enggak. HP satu bagasa sadarion ya sudah hampir 8 bulan ya. Ya, belum selesai juga. Ya. Alenang pesongoni. Mari kita serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Sudahlah. Molo didokon mardame doho piruson, ba mardame ma. Ale songo dia na mardame on. Kau ni dong.
Mardame artinya turuti protokol kesehatan yang diaturkan pemerintah. Jangan membandal. Kan itu persoalannya. Lawa tu pasar, nangku saya jual madarong namar masker naroha. Ayah ado na masa, binereng tu parkir, darong namar masker. Lawi batu pasaran, darong namar masker. Ya sudah, mereka lah itu. Alai molo tu hita, ya kita tetap setia, tetap patuh dalam protokol kesehatan. Songon Natal tahun namang inang. Dibatasi 140 halak dalam 4 kali kebaktian tanggal 25. Jalan di do di bagasan disi, ikon registrasi, marhite-hite online. Mungkin hita dong maduk, repot naik dah, indah. Pola mana songoni, indah. Baru Roma, buasa dohonon tab jala buasa bahenon na songoni. Alania asa unang terjadi, amang inang alana memang mau tidak mau bahwa tanggal 25 adalah tanggal yang bersuka cita. Semua orang Kristen akan merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus. Marnatal be jolma asa unang membludak do jolma nang pesongoni molotung dang terbagi pada potan bagian mungkin pagi pengen pagi tengah 8 alai kuota habis masuk tengah 11 kuota habis masuk tengah 2 kuota habis masuk kebaktian sore kuota habis nang pedi bagas jabut tabe akamanginang dang nama kurangi sangapta dang nama kurangi lasni rohata di namar Natal atik pe dang boy hita rap doho akadongata alai boy hita rap doho keluarga. Amin. Ya, terlumo biak kamang nama tua dah akalan sia dang nama ngorai hami amang ala au mu seseksi acara ya. Dang nahudokon unak kamu roda alai ya didok do unang mapola ro di tanggal 25 ala Natal lansia khusus do di baik Tuhamu. Molo khusus tahu tong tanggal 26 berarti molo nggak khusus si mangat do teh ada yang pada dabi si mangat do nasida berarti tabu mah tanggal 26 au nasuruh memilih tanggal 25 doang padita mang tanggal 20 tanggal 20 do pilih bah alanya mangan tanggal 25 dang mangan dah ulah roti do teh inang molo tanggal 26 beda dia pilih temu roti marang idahan kan roti marang idahan anggo idah ado pilih ba alen nang pesongoni dang makurangi lasni rohamu namang da nang pesongoni mari kita tetap berharap kepada Tuhan. Ya sudahlah kita jalani hidup ini ya apa masa dohonomu di bahasa Arab Tuhan besertaku. Amin. Mulia tema ali Tuhan debata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hupuji hami panasanga pami magwar bona badiai. Ala dilinggomi hongolu nami o Tuhan. Di palwaso dope hami rak marsaur dohon akadungan nami mamuji pasangapon guarmo nabadiai. Dang tarbilang-bilangan nami Tuhan asini rohami. Nang pedi bagasan situasi hamaulan di hasyanganon. Mulia tema Tuhan. Di palua ho hami jala dilinggomi ho ngulu namion. Terlubobi di akadongan nami na terinfeksi COVID-19 manang di dia penasida maringanan. Tuhan martangi kami. Tung nasi maroham pergugoy nasida. Ramoti nasida lehon hahi pason. Asaboy nasida Tuhan berjuang mangalo sahiti. Jala jupang hamalumon. Marhite-hite akatangan-tangan di medis. Jala boy nasida muse Tuhan rak marsaur dohot keluarga di bagasan lasiroha. Dia kahuria-huria mali Tuhan na subuhi dope marminggu alani situasi na mason. Ali Tuhan pargugoy masudi aka huria-huria mi. Pargugoy aka na posom tarlumobi ruas ni huriam.
Nang pedang boy na sida marsaur di bagasan bagas Jeromi, alay moliate matuhan, boy masida marsaur rap dohot hami. Di permingguan di bagasan Tikyon secara live streaming. Pasu-pasu maruas ni Huriam na beribadah secara live streaming di bagasan Tikyon. Di BG kami Tuhan, di hutan kami, di Sumatera Utara. Masan waing ali Tuhan, aka bencana alam. Di aka wilayah-wilayah nadong di Sumatera Utara. Pola do sampai adong korban jiwa. Martangya kami Tuhan, pargugui ma aka ruas di Huriam. Aka nahona di bagasan bencanai. Tuhan asi maroham linggumi manasida, ramoti manasida. Pos rohanami. Salpudo akan nama sao Tuhan marhite-hite asini rohami. Jala patuduo mudo Tuhan akan nauli naikon idaw nami di akar ari na mangihut. Nang pesatokin nari di bagasan piga-piga ari nari nama Tuhan. Tadi konon nami nama tahun nalilingon. Bongot kami di bagasan tahun na baru. Tuhan nang pedi bagasan situasi nama saon ikot tadi konon nami do taonon di bagasan nasiroha dohot di bagasan pakirimon na baru. Di ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton manang na di bagasan pemulihan. Asi maroham ali Tuhan. Di inanami nyonya si Regar Borugultom. Nantongon dobe Tuhan di bagasan parsahiton waeng Tuhan asi maroham sahatu tangamu ma hupasat tami daging dohot todina. Di ruas ni Huriami amanami amang manulang, amang gultom boru manulang. Na mangadopi aka proses-proses lau operasi bypass jantung di Jakarta. Tuhan sahatu homa hupasat tami. Dohot sudi aka ruas ni Huriam na di bagasan aka pemulihan tarlumobi na tua-tua nami ali Tuhan na di bagasan parsahiton ruas ni Huriami lansia pargugui ma Tuhan asi maruham. Dang adong naso tarpatupaho sudi do Tuhan boy di lehoko akalas ni roha. Dohot di ripe ni naposomon. Nyabat dita si marmata boru hutasoit na dirawat nuang di rumah sakit Tuhan asi maroham totong mahupasat tami tu bagasan tangambo. Ali amang na basa ditangya ko kami bangso do negara namio Tuhan asi maroham lehon hadameon. Lehon habisuhon tu aka uluan di tonga-tonga ni bangso do negara namion. Asaboy Tuhan nasida manguluhon bangso negara namion di bagasan hadamion hot habisuhon nasyako. Di pasat tami musay di bagasan tangyang namion haka hahaanggi iboto nami. Akayana kon nami akan na tua-tua nami dohot sudia kasih solhot nami nadong diluat na dao dohot na jenok siyak kami. Rodia kapahop po nami Tuhan. Upasat tami matu bagasan tangamu dongane ramoti manasida. Di pardalanan ni sudi akan naposomi na yung mga dupi suniri gudang di tanggal siya sa hatu tanggal 14. Talumobi di parborhat ni amanami padita resort Huriam HKBP Jalan Luraon dohot rombongan neng borhat anong bodari ali amang dongani ramoti nasida di pardalan daoma nasida siya nakaparamaran. Jala perdalanan ni sinudi gonang nanaeng berlangsung di bagasan aka situasi pandemi COVID-19 siyon. Tuhan pos rohanami linggoma mudo aka sudi na posomi pada hono mudo aka nasajia doho parsahidon tarlumubi aka perbedaan parbulat-bulatan siat tonga-tongani sinudi gudangi asa mardalan sinudi gudangi di bagasan hadamion lahu mamilit uti aka uluan di tonga-tongani Huriam. Lau manguluhon Huriam HKBP di 4 tahun periode na mangihut. Dinalaw mulak pe hami Tuhan ramoti ma. Pasu-pasu dongani ma. Jala manang aha pe Tuhan na diulaho kami manang tu dia pe hami Tuhan mangalaka.
sahat tu homa upasatami daging doho to dinami. Moliate mali Tuhan omat tangyang nami doho pangidion nami. Doho adong pangidion adong di bagasan rohanami be upasatami ma Tuhan tu bagasan tangamu asima roham. Jalo matang yang nami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus Tuhan nami. Asi maroham martangya kami Tuhan. Amin. Amanginang tapuji ma Tuhan ta las tapasaat mapeliata na udinggan tuadupan itu hata maredehida. Pagetikim sonari Yaputono Tuhani Unang godang sidarian Ingat cepik molumi Dungarane asonangun disurgui unang adong nanggosado naso berjambat disi suan maholong di rumah Tuhatai las maraham digundilun dalam membalas diri Nungarani asanangu disurgui Urang adong anggosado naso berjambat disi holotai dudungata nasar maruking tonton unang pasang pusasusu penguruk piantong nungarani asanangu disurgui unang adong nanggosado naso berjambat disi. Tatangnya koma peliata tudi bata martangya maida. Ali di bata manamina di banua kijang hono harwan di saluhu silolehon nadinggan doho nasa ulibasa na maliutus. Upasatami masian na niron mituhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasiang hami pilihanon. Patibulhon harajawan mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tuhami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaanmu, sesat malomoni roham di banwa tongaon sona di banwa gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siapari, se sama dosa nami soon panesa nami, didu sanidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jara diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaurohon ma damena tutodim. Amin. Salam.